Дзӕуджыхъӕуы аразынц ног скъола. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. 1100 бынаты дзы уыдзӕн. Ныридӕгӕн ӕй хонынц Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты стырдӕр ахуыргӕнӕндон. Цӕгат Кавказы та ӕртыккаг. Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны объект аразын райдыдтой ивгъуыд азы декабры. Уый къухы бафтыд «Развитие образования», зӕгъгӕ, федералон программӕйы руаджы. Арӕзтадӕн рахай кодтой 700 милуан сомӕй фылдӕр. Ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай уыдзӕн хи электрон тыхдӕттӕн станцӕ, хъармгӕнӕн ӕмӕ спортивон фӕзтӕ. Бӕстондӕр Уазиты Зӕлинӕ радзурдзӕн. Хъармгӕнӕны ма аразджытӕ ӕххӕст кӕнынц лыстӕг куыстытӕ, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Скъолайы ис 1100 бынаты, хъарм раттын хъӕуы дыууын квадратон метры фӕзуатыл. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хи хъармгӕнӕны руаджы уый къухы бафтдзӕн. Бӕстыхайы Мидӕггаг куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ам уыцы иу рӕстӕг фыдӕбон кӕнынц ӕртӕсӕдӕ адӕймаджы. Мидӕггаг куыстытӕ ма цӕуынц актовый залы дӕр. Уым уыдзӕн 800 бынаты. Аразджытӕ цалдӕр километры ауагътой кабель, электрон тых ӕмӕ интернетӕн. Ног скъолайы интернет алы къласы дӕр уыдзӕн. Уыимӕ аразджытӕ цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ дӕр бахастой. Хъуысаты Тимур фӕлтӕрдджын аразӕг у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыстмӕ алы хатт дӕр бӕстонӕй бацӕуы, раст цыма йӕхицӕн аразы, афтӕ. Зӕрдиагӕй ӕвдисы спортивон фӕз. Скъолайы цалдӕр уыдзысты. Здесь можно заниматься баскетболом будет. Ам фадат уыдзӕн спорты алы хуызты дӕр хи фӕлварын, баскетболӕй, волейболӕй. Сывӕллӕттӕн дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр дзы уыдзӕн, ӕрмӕстдӕр ма сӕ хъӕудзӕн хорз ахуыр кӕнын ӕмӕ спортмӕ ӕмхиц уӕвын. Дзӕуджыхъӕуы нудӕсӕм микрорайоны ног скъола аразын райдыдтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ 2018 азы декабры. Арӕзтадӕн рахай кодтой 700 милуан сомы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цыдысты, уый ӕппыныдзух бӕрӕг кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Будут интерактивные доски. Скъолайы дзы уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр, интерактивон фӕйнӕджытӕ, кълӕстӕ ифтонггонд уыдзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Уыимӕ ма дзы сывӕллӕттӕн уыдзӕн хи ирхӕфсӕны бынӕттӕ дӕр. Уым скъоладзаутӕ ӕрвитдзысты сӕ уӕгъд рӕстӕг. Дзалаты Аланы хъӕддыхӕй уырны, аразджытӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл кӕй баххӕст кӕндзысты ӕмӕ объект пъланмӕ гӕсгӕ кӕй срӕвдз уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.